Esta es una edición especial de Subiendo al Monte, profundizando con el Espíritu Santo. A veces dejamos escapar pequeños detalles que el Espíritu Santo nos quiere enseñar. Así que te invitamos a llegar a la profundidad, esta vez pensando en lo que Él quiere hablar, que me quiere enseñar y cómo debo aplicarlo en mi vida, qué no he hecho, qué debo cambiar. Te invitamos para que aprendamos hoy a profundizar con el Espíritu Santo. A continuación. Bueno, continuamos con el capítulo 10 del libro de Números. La importancia de tocar las trompetas. Y hoy, siglo XXI, la importancia de conocer el poder a través del sonido del shofar, quien sonó por primera vez en la cita de amor de Papá Dios, de Yahweh con su pueblo, la cita de amor en el monte Sinaí, cuando el pueblo salió de Egipto. Para reunir la congregación tocaréis, mas no con sonido de alarma, sino con un sonido de amor. El shofar sonará lleno de amor, será ese sonido de ese shofar para declarar que se va a reunir la congregación, que la presencia misma de Dios regirá esa reunión. Qué rico, ¿cierto? Qué delicioso que para reunir la congregación podamos tocar el sonido del shofar antes de que la gente llegue. Podamos tocarlo afuera, antes que se empiece la reunión. Tiene que ser antes y hacer una locura, que el Espíritu de Dios a través de este sonido prepare el ambiente espiritual que rodea el lugar de reunión y el mismo lugar de reunión por dentro. Señores, estamos desarrollando la locura de la fe, tomando la visión de las fiestas solemnes y sacándoles todo el provecho posible, todo el beneficio posible para hoy, siglo XXI, aquí y ahora. Así que si no conoces el shofar, empieza a investigar del shofar. Si no has tenido uno, sueña con tener uno. Y si quieres ir a Israel por uno, contáctanos. Nosotros subiremos a Israel julio 14. Serán 12 días en la tierra de amores. Espectacular. En la tierra del Padre, deleitándolos. Así que ven con nosotros. Sube a la tierra del Padre y trae tu propio shofar y marca la diferencia. Marca la diferencia para la gloria de Dios. Mil bendiciones.